Bân mon coma sekedar ajhâmo ka 1001, silakan. Ada namanya wasiat mertua. Bâdâ semut ireng. Tang dhi' rè laèn, rakitan ko' dhibi' rè. Bân nyarè pènang ngodâ, arè kan bânnya' kan pènang rè. Pènang ngodâ rèya bisa kabây jhâmo, Cong. Jârèya ghuring. Ta' osa mènnya', Cong. Langsung pènang sabâ' ka bâjân, Mas. Ngabbhul biyasana. Campor ghulâ kèrèk. Ghulâ mèra ro. Langsung ghuring ghi, ta' osa mènnya', Cong. Salebek beddheng rowa, massa' ro, tètè, Pak. Pènang ngodâ jiyâ, bân ghulâ jiyâ. Kakan. Bâ iyâ, kan bâdâ ghulâna la, kakan. Boh. Coba, Mas. Sella ngabi' sèttong jiyâ. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Enga' motor tank ro bân jiyâ. Haram ta' tè-matè, haram bân ta' tè-matè. Tèghâr rèpot sè matè ènḍi jiyâ bân dhâggi'. Sè po-seppo cè' mandhengnga ka engko' sadhâjâ. Anu dhâggi', èolangna polè engko', apa pènang ngodâ jiyâ. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator sound system coba dinyaringkan sedikit. Angkat lagi suaranya dong. Bahasa gini, ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'ḍinto doa keselamatan. Moghâ-moghâ ajunan èpasalamedhâ sareng Allah. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè moghâ-moghâ paḍâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik. Sè katerro sehat, malah dhâng-kadhâng pas sakè'. Ḍâna' onjhâng, toju'. Bân kan komantana, ibarat pemain, Anda pemain baru, na'. Tausiah saya lebih khusus ka bâ'na. Mon arè kan pemain lama ya, Dek, rè la. Beda, vitalitasnya beda. Arè mon pemain baru, songko'an mapan. Mon pemain lama, rèng-mèrèng songko'an. La bânnya'an otangnga bân nikmatta rè la. Coba, saya ulangi lagi salam ini. Sè kobâtèrraghi ojhân malah dhâng-kadhâng terrang. Nèka oḍi' nga' nèka. Yang paling menyakitkan dalam hidup, orang yang kita cinta terkadang lari begitu saja. Sedangkan orang yang kita benci terkadang datang membawa cinta dan harapan. Berbolak-balik kehidupan. Al-insanu bitafkir, wallahu bitakdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Hidup tidak hanya bisa mengandalkan cerdas. Ta' tanto rèng cerdas soghi. Malah dhâng-kadhâng sè dheng-ghendheng sè soghi. Sè cerdas ngènjhâm ka sè ghendheng. Urusan takaran rejhekkè pagghun ḍâri Allah. Oleh karena itu, jangan abaikan doa, Na'. Ya, Na'. Kènè' Na'. Arè bersayap tang pidatoan dimulai awal. Jangan abaikan doa. Di samping kita bekerja, ayo perbanyak doa kepada Allah. Salah satu di antaranya doa menjawab salam. Assalamualaikum, doa keselamatan. Coba èolangna polè. Arè bânnya' lowang berkat masih ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi ahalla lanan nikaha wa harrama lanas sifah wa au'ada ilai. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal kiram, sadhâjâ para kiai, alhamdulillah ada Kiai Baihaqi hadir selaku pengurus Syura Nahdlatul Ulama. Ada juga Kiai Asy-Syinqiti juga hadir, Lora Wahid baru sebagai sahibul hajah. Kènè' kanca kaulâ dhimèn, kakak kelas kaulâ. Kè Musleh Adnan ghuru alè' kelas kaulâ dhimèn. Nurul Jadid nèka luar biasa. Kakanwil Jawa Timur, ghuru sakellas bân kaulâ, Bakhtiar. Dhâddhi bânnya' ca-kanca kaulâ. Ajudan-ajudan bupati nèka bânnya' kanca kaulâ mangkèn. Ngabâs konsentrasi kadâ' ka kaulâ. Di samping kiri saya ada laki-laki yang memakai baju putih, lengkap dengan kalung melati. Arèya bânnè calon gubernur Jawa Timur, bânnè. Tapè rèya presiden rumah tangga. Nyamana, Jong, saya, Jong? Yufi, panggilannya Yufi. Sè binè', ya? Alfia. Oke. Para hadir, karena ini nuansanya masih Syawal, secara pribadi Al-Fakir Abdul Malik Sanusi mengucapkan minal aidin wal faizin wal maqbulin wa antum bi khair kullu am. Sapora'aghi kaulâ èngghi. Sekali lagi, sapora'aghi kaulâ èngghi. Kaulâ ta' sempat maèn ka compo'na empèyan, saporana. Bân kaulâ ta' dhântèyan empèyan cedhâ' sè entaran ka bengko. Arèya kan la padâ ta' tatemmo, rè. Dhâddhi pong tapangghi mangkèn. Tidak langsung salah secara fisik, mungkin lihat kan di beberapa media-media sosial, di YouTube atau di televisi, ada tutur kata yang kurang baik atau perilaku yang kurang berkenan, maafkan Abdul Malik Sanusi nèka, sapora'aghi èngghi. Rogi, mon ghi' tellasan ghi' andi' dhusa nèka rogi. Berarti Ramadan tidak lagi dijadikan momentum untuk peleburan dosa dengan bulan Syawal. Urusan ka Pangèran, cokop bulân Ramadan, pon. Rampok, malèng, bajingan sakalè, kor ghi' ta' apasa. Masih ada harapan, kan? Dhusana èsapora bân Pangèran. Lah, coma mon ka manossa, Pak, ta' cokop bân apasa. Ini ada Syawal. Hablum minan nas. Mangkana kaulâ makè kiyaè mènta sapora kadâ' ka empèyan. Laisal aid liman labisal jadida. Bânnè orèng sè atellas, orèng sè ghun pèra' akalambhi anyar, ya. Tellasan ta' ghun pèra' èabâs dâri batik, kerudung, sampèr, sandal, bânnè jârèya. Walakinnal aid liman ta'atuhu tazid, tapi hakikat dari hari raya bagi mereka yang bertambah ketaatannya kepada Allah. Ini kan? Syawal peningkatan. Iyâ, mon ghi' teppa'an tellasan dhi' bârina bâ' segghut ngajhi Qur'an, tellasan jhân sernyeten bânnè ambu. Kalau pada saat Ramadan kita jarang ghibah, mulut dijaga untuk tidak memfitnah, nah, terrosaghi rè. Tellasan Syawal terros meningkat. Ghânèka tandhâ-tandhâ èkatarèmana amal ibadah ka Ghustè Allah. Laisal aid liman tajammala bil libasi wal markub. Orèng sè atellas sè bânnè ghun ma' èabâs dâri kendaraan yang baru, mobil yang baru, motor yang baru, rumah yang baru. Bânnè jârèya tellasan. Tellas bân satèya. Jhâ' bâri' bân ghi' Supra, ya' Ninja satèya. Jhâ' bâri' ghi' Avanza bân ya' la Pajero. Bânnè jiyâ tellasan. Ghu-tèngghu mè' kredit apa. Walakinnal aid liman yughfaru lahu dzunub. Tapi hakikat hari raya adalah mereka yang bertambah, apa namanya, yang diampuni dosanya oleh Allah. Dhusa nèka duwâ' nèka, koma. Mon tellasan, dhusa mandhâr èsapora'a, ke depan menjadi manusia yang lebih baik. Itu berhasil berarti. Bicara persoalan dosa, tadâ' orèng sè ta' andi' dhusa nèka. Kan ghulâ mènta sapora kan, biar. Mon ngoca' orèng, manossa mestè andi' sala. Sampèyan manossa, kan? Ma' bânnya' sè ta' nyaot. Ma' sial ko' teppa' kabhâr sè. Hanya Rasulullah yang maksum. Hanya Rasulullah yang terpelihara dari dosa. Mon Kanjeng Nabi ta' andi' dhusa. Tapè mon salaèn Kanjeng Nabi, jhâ' ngoca' ta' andi' dhusa. Termasuk kiyaè, tidak ada jaminan bersih dari dosa. Kiyaè rè la. Sebenarnya ngimami rowa, zikir, morok, ya, konjhângan, molè, morok, rowa ghi' andi' dhusa. Apa polè ghâng-dhâghâng sapè rè? Pas ngoca' ta' andi' dhusa. Jhâ' sapè tepang rowa kabâlâ ajogèt, deng-adeng. Ghi' ghulâ merrè, rowa. Pak Ji, bâdâ bos jagal, sebut. Ya Allah. Tidak ada manusia yang tidak berdosa. Dosa napa, Kè Malik? Dosa mulut kita. Dosa mata kita, dosa pikiran kita. Bhâdhân rè bân arè andi' dhusa. Mata. Mon sampèyan pajhât lakar asokkor èparèngè ma'rifat, mestinya sampèyan senneng ngabâs kèyaè. Karena an-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs tok ka ulama ibadah. Ghân ngabâs. Kè Malik pidato, manteng, jhâ' nondhu. Nyabis la ta' pernah sampèyan ka ghulâ. Arè ko' dâteng rè, rè. Jhâ' nondhu ko'. Ngèdhâ bân mon nondhu marèna, Pak. Arè kan kadhâng-kadhâng abâ' èsoro ngajhi Qur'an. Ini syukur berarti. Ngajhi Qur'an, kan syukur. Arè kan terkadang kita terbalik, ngajhi Qur'an setengah jam nyapcap aèng mata. Ketika ditanya, "Ma' nangis, Bah?" Katondhu kok, Jo. Mon ngabâs iyâ mandi è songay, 4 jam, Bah, kok ro. Apa? Sip, rè, sip, sip. Can mellè kan cola ka matan kok bagian akhirat. Ada berarti kurang syukur ya. Lisan kita, mulut kita, ini adalah anugerah pemberian Allah Subhanahu. Dina jang dhisik. Bebek jauh kok. Coba nak. Nah, bâ'na toju' è attas. Toju' è attas bâ'na. Komandan di kal amir, bagaikan seorang raja. Coba lihat di Ihya Ulumuddin. Seluruh pandangan ngadhep ka bâ'na, Jong. Satèya, ghu, Mbak. Lagghu' la ta' kèra bâs polè, bân satèya, ghu, Mbak. Mangkana, pasèpa. Tapè rèya tang andi', Jong, jhâ' ènom bâ'na marè. Ngala' ghidhu'ân arè bherri' kèrè. Mulut kita ini adalah anugerah dari Allah. Berapa jika kau beli mulut ini kepada Allah? Coba kira-kira sini ke Pak. Malè abâ' nèka paham ka abâ'. Bibirmu adalah ketampananmu. Bibirmu adalah kecantikanmu, wahai perempuan. Bayangkan mon sampèyan lahir, pas tadâ' bibir, coba pikir. Walau kecil bentuknya, kan gini bibir. Pas tadâ' ji, coba, Bos. Tapè nga' omplong colo' rè ngadhep ka adâ'. Cobalah. Makanya bibir itu keindahan. Banyak laki-laki yang tergoda dengan bibir perempuan. Yofi, ketika Anda melihat Alfia, kan sampean yang bilang, bibir mirip bagaikan bintang kejora yang merayu-rayu. Kennal lèbât dimma bân Yofi? Mar. Antos, Cong, kita ada pakai, Cong. Mulut ini, mon ghulâ bân panjhennengngan asokkor ka Allah, perbanyak zikir mestinya. Setiap nafas, gerak, katakan, "Subhanallah, Allahu Akbar, la haula wala quwwata illa billah." Mestinya. Perbanyak maca selawat. Di samping selawat itu ada banyak pahala, bisa memberikan syafaat, bisa memudahkan urusan dalam usaha. Korang apa ghi' mesthèna? Paling pendeknya selawat, sallallahu ala Muhammad. Ji, seghuti baca, Jong. Paling pendek, sallallahu ala Muhammad. Mon sè lanjhâng, ya banyak. Ada Asyraqal Adibai, ada salawat Munjiyat, Nariyah, ada salawat Fatih. Banyak mon sè lanjhâng, ji. Sebagai bentuk mahabbah kita kepada Rasulullah, banyaklah maca sallallahu ala Muhammad. Andi' dhâghângan ta' patè ghârus, baca. Bihaqqi Muhammadin, bijahi Muhammad, dhâk-dhâk dhâghânganna tello kalè, Pak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Katakan, ghârus, ghârus, ghârus. Yakin. Pola andi' ana' binè' ta' dhuli paju lakè, bhâkalan burung, para' kabin burung. Olok ana' binè', dhâk-dhâk mon tengngajhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Dâ' iyâ. Kor ta' osa ngoca' ghârus, ghârus. Ta' osa ngoca' ghârus, laèn dhi' bânnè dhâghângan dhi'. Cong. Apa? Sallallahu ala Muhammad. Lah. Satèya ka bâ'na lah. Rasulullah pernah ditanya oleh sahabat. Kanjeng Nabi nèka pernah ètanya'aghi sahabat, "Man miskin, ya Rasulullah?" Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn ka'ènto, Ghustè? Pernah ètanya'aghi nga' nèka Kanjeng Nabi. Lalu Kanjeng Nabi menjawab, "Miskin. Miskinun, miskin." Tello kalè, Pak, jawabna Kanjeng Nabi. "Miskin, miskin, miskin." Kalau lafaz Arab diulang tiga kali, itu menunjukkan litaukid, pengukuhan kata. Dalam ilmu bahasa itu ilmu balaghah, sangat miskin rèng lakè'. Sapa orèng lakè' sè palèng mèskèn? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rè orèng lakè' sè ta' andi' binè, itulah laki-laki yang paling miskin hidupnya. Ngabâs ghulâ sè ngalèngan. Walau dia banyak mobilnya, dia punya Land Cruiser, jangan bicara Pajero dengan Alphard, nombuk la Lexus dia, sepedanya Ninja, ada Mugi, kèng ta' andi' binè, malarat rèng lakè'. Kenapa? Aghelluk knalpot dâ' bân arè dâ'. Iyâ, ghelluk, jiyâ mon ta' konglasan ngabbhi sè ngoca' engko'. Dan ini kebutuhan hidup. Mangkana neng binè' èkoca'aghi kèya miskinatun, miskinatun miskinah. Malarat kèya, mèskèn kèya orèng binè' rè mèskèn. Siapa? Imra'atun laisat laha rajulun. Orèng binè' sè ta' andi' lakè', dia perempuan yang paling patut kita kasihani. Kenapa? Ini kebutuhan hidup, Bapak. Empèyan bânnè malaèkat. Mangkana mon empèyan andi' ana' lakè' la cokop omor kaangghuy èpakabin, pas ngoca', "Lamarkan Alfiah, Bapak." Jârèya, jhân lebbi, rè. Saya akan jadikan pasangan hidup. Pajembhâr rèng towa mon andi' ana' terro ka rèng binè'. Dhu, alhamdulillah. Omor bârâmpa, Jong? 26, kaulâ saghâmè' ampon. Akantha Rasulullah. Ghellu', dhâk-dhâk, bughi ka bâ. Bârâs berarti bân, Jong. Dhâddhi, mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng binè', bârâs, lo. Pas binè' ngoca', "Tolong, Pak. Terima, Ayah. Kami juga suka sama Lutfi itu." Kecup keningnya, "Bagus, Nak, padâ bârâs bân bâ'na." Sè ta' patè bârâs, iyâ. Mon bâdâ orèng lakè', pas ta' senneng ka rèng binè'. Sampè' omor 30 ta' akabin. Ah, 34 ta' akabin. Ada apa? Waras orangnya. Segera bawa ke psikiater. Pasti ada penyimpangan seksual. Ghutèngku mon rèng lakè' ta' endâ' akabin, mè' kèng senneng neng kandhângnga sapè bâdâ bân arè. Ro'-toro' bunte' ro bân arè. Ini namanya atal bahaim kalau di kitab. Animal sex adalah laki-laki yang suka mengumpuli binatang. Perempuan juga banyak di barat itu. Patè' ro ta' sakabbhina, Pak, kaangghuy rowa. Atau minimal ada laki-laki yang suka pada laki-laki. Ndak boleh, Bang. Nabi Lut terjadi dulu, kaum homo. Lakè' senneng ka lakè'. Nyaris perempuan tidak laku saat itu. Terjadi azab besar di masa itu. Ajhi ghilâ. Ta' osa Nabi Lut, èbisoghi bânnya'. Ghulâ toju' èntar bâri'. "Dari mana, Mas?" Èko ka ghulâ. Lakè'. "Dari Bandung," èko ghulâ. Cè' ghulâ neng Beringin di atas. Ajhi ghilâ. Pas ngopi, Bang. "Nama siapa, Mas?" Gitu. Ka ghulâ ngoca', "Ripin," gitu. Tertawa marèn tabâng engko' marèn. Lakè' padâ lakè' ta' ollè. Binè' padâ senneng padâ binè' ta' ollè. Kaum lesbi. Arèya mon binè' padâ binè', lesbi, senneng ka padâ binè'. Rèng lakè' alamara, tamburuwân makè binè'. Padahal binè' padâ binè', ndak boleh, Bang. Can ghulâ nyarè lako, rè. Coba kèra-kèra. Lakè' padâ lakè'. Coba, apa yang terjadi? Coba pèkkèr. Kan tabra'an malolo, bhender. Mon nyako nyarè lako, sih, lah. Salah dari awal, deh, lah. Binè' bâdâ binè', iyâ, sot-kalosotan, ta' rè-marè. Dhâddhi bâ'na bhendher, Cong. Bagus, bâ'na. Mangkana ko' senneng bâ'na ngangghuy rèya. Apa rè? Kalong malathè rè. Jhâ' buwâng rè, dhâggi' sabâ' ka katèdungnga rè. Arè mon sampè' ancor malathè rè, hebat berarti bâ'na. Berarti bâ'na tegersa-narsa ka pandhâ'man mon teppa' ka malathè. Dan sampè' pegghâ' jiyâ dhâggi'. Para hadir, para rabu, lakè' bâdâ lakè' ta' ollè, binè' bâdâ binè' ta' ollè. Kenapa? Allah itu menciptakan alam memang selalu berpasang-pasangan. Jika ada samping kanan, pasti ada samping kiri. Jika ada atas, ya pasti ada bawah. Jika ada pejantan, ya pasti ada betina. Jika ada laki-laki, pasti ada perempuan. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Dhâddhi, mon rèng lakè' pas senneng rèng binè', soghi bân la satèya. Ghân andi' Alvia, Alvia, yâ. Makè bân la ta' andi' Mercedes-Benz. Makè bân la ta' andi' Alphard, Vellfire, JMC. Tapè bân andi' Alvia, soghi. Karna Alvia rè binèna bâ'na bisa ghâbây bil-mobilan. Bisa ghâbây dâ' sepèdaan, lanyo, Jong. Ella la parcajâ. Bâ'na soghi la. Makè bâ'na dâ' tèghâl sabâ, ta' andi' tebbhungnga rè bâ'na. Makè sabâna bâ'na tadâ', tapè la andi' Alvia. "Nisa'ukum harsul lakum." Perempuanmu adalah sawah ladangmu. Dhâddhi mon la andi' binè rè, bâdâ sè tamenna bân arè. Bâdina jhâ' ghun sarong pas engko' bhâi bân arè. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dunya mata'." Dunia itu adalah keindahan. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan sungai indah, rumput yang menghijau indah. Tapi keindahan itu menjadi lenyap seketika ketika harus bertabrakan dengan perempuan. "Wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Sebaik-baiknya keindahan dunia adalah perempuan yang cantik fisik dan bagus akhlaknya. Adâ' keindahan sè ngajhi, Pas. Kalau suatu saat Yofi pecinta alam, pada saat mudanya sering naik gunung, entar ka dâ' sè attas rowa, ka Kawah Ijen, karena dia pecinta alam. Kalau Yofi pada saat mudanya senang mancing di sungai, mon sompek entar ke sawah-sawah yang menghijau, tapè mon la andi' Alvia, untuk apa naik gunung lagi, Nak? Karena pada tubuh perempuan sebenarnya sudah lengkap Allah menciptakan segalanya. Coba. Nong-ghunongnga bâdâ. Makè entar ka kawah polè, bân. Songaya bâdâ, coba perhatikan semuanya. Lengkap bân bu-rombuna bâdâ neng è dâlem. Apa bân maèn nga' sè mèkkèr apa coba? Tenang, Cong. Ma' ojhâng, bân, tenang. Mangkana bân mon la andi' binè, tolong. Karena itu adalah harta kekayaanmu. Alvia itu harta kekayaanmu. Oh, pènè, Na'. Alvia rè bâgi ka bâ'en. Demi Allah, bânnè polana ta' kowat, bapa'en makanè, Cong. Sampè' satèya kowat. Nangès èpakabin. "Uzawwijuka bima amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan." Tegghu' tanangnga rè. "Ankahtuka wa zawwajtuka." Ngetter bapa'na Alvia. "Yofi, saya nikahkan anak saya. Saya kawinkan anak saya perempuan yang bernama Alvia dengan kamu, laki-laki yang bernama Yofi." Nangis. "Dengan mahar berapa, ya?" Berapa, ya, enggak benar mahar? Berapa? Kaloppaè la. Berarti ta' bânnya' mahar, coma kaloppaè. Mola jhâ' sakèng bânnya', yakin enga', bân. Misal, Pajero sèttong, misal tampo apa, enga', bân. Ayo berarti pèssè, rè, 2773, berapa dâ' iyâ, ro? Hanya dengan mahar itu, kamu mengatakan qabiltu, hati-hati, Nak. Itu adalah peralihan tanggung jawab. Paham, ya? Itu adalah peralihan tanggung jawab. Bapa'na ngoca', "Mon bâ'en bân tèdung ka engko' bâri'na, ngakan bân engko', Na'. Satèya adâ' la, Na'. Yofi la sè ajâgâ bâ'en." Nangès rèng towa. Molaè ghi' kènè' Alvia rèya, Èpakanè, èsusuin. Aosengngan èpateppa'aghi, èsoroy, èbeddhâ'in. Molaè ghi' SD, SMP, sampè' aliyah rowa, SMA. Ketika aura kecantikan Alfia nampa', paèdhem-sèndhem è bân-bân. Ma' ta' ghâgghâr atèna rèng towana. Mangkana, ko' matoro', arè ngonjhâng ko' sè, ta' ghâmpang ngonjhâng ko', yâ. Hènga', jâgâ Alfia. Mon Alfia ollè sataon, 2 taon, pas jhân raddhin, aura kecantikannya semakin nampak, dhâ'ârna panyaman, bân ta' pernah ghighir, auranya semakin nampak cantik, 2 taon, Cong. Wallah, bhunga rèng towa. Mattowana bâ'na soko sarè. Lor bân kidul. Dhâk-dhâk bughi kaso'on, Cong. Alfia, jhân raddhin kabin bâ'na. Mellèaghi bakso, Pak, alon-alon dhu. Mon jhân raddhin. Tapè hènga' ollè 6 bulân Alfia pas ghewar ajhâlân. Nyètèng kanan, nyètèng kiri. Pas alèrpo' dhu, Pak, kadhâ'ânna. Èolok bân mattowana. "Cong, na', Cong. Ma' èpakarè kalahara tang ana' bân bâ'na, Cong. Pola èdhu'-krodhu' malolo bân bâ'na ta' ètap sakalè." Mangkana, Cong, menjaga perempuan itu tidak mudah. Engko' ma' nyaèna rèya 30 taon èkabin, Cong. Satèya andi' ana' empa' ma' nyaèna. Kompoyya pa'-empa' la. Coba bân dhâggi' èn-maèn ka bhuko. Abâs ma' nyaèna. Persis na'-kana' SMA kelas 2 lagi. Lagi bolo ta' endâ', Pak, rè'. Mara. Cara nomor satu, menu makanan, hati-hati, jangan dirobah. Arèya kan biasa ngakan bân bapa'na, Alfia rè. Akabin bân bâ'na, tanya'aghi, "Menu makanan tiap hari napa sampèyan, Lè', biasana, Lè'?" "Saya tidak akan mau merubah itu, Dek. Mon pas bâ'na jhân koros neng na' noro' engko', sabâ' dimma tang mowa ka mattowa." Dâ' remma cara, jhâ' paksa tana' kadâ', Cong. Ko' ma' nyaèna 30 taon, ta' èpatana' engko', jhâ'. Bâdâ remma cara, saya bungkus apa yang dia mau. Laki-laki loh yang punya tanggung jawab memberikan nafkah makan. Kalau saya ada kesempatan, naik, Dek, ke mobil. Ke mana? Ke kota hari ini. Untuk apa, Kak? Pilih restoran mana yang kamu suka. Gentle jadi laki-laki. Èberri' gongan malolo. Adântè' pa' sayur bâ'na. 18 taon èberri' gobis, moronggi, kenthang. Lem-malem arnong yang lagi. Odi' ka odi'na, Pak. Kèng coma perkembanganna sè binè' beda perkembangannya. Lembuna bâk buka lembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè'. Gobis marèrè ka' bândhun lamun. Ganti menu makanannya, ya. Kèdingngaghi. Mon terro raddhinna rèya, Alfia rèya. Ghu-lagghu, rawon. Daging-daging, penuh gizi. Lalapan. Mèta-mèta ès jeruk, jus wortel. Ter-ter bâdâ pa' bulân. Aura kecantikan Alfia semakin nampak. Kèng sè lakè', Pak, kèrèng candhing bân kopèng, Pak, bilâ dâ'. Iyâ, rawon bhender. Mangkana ko' adu'aaghi bâ'na satèya bân dhâr kembang rejhekkè, ya. Arè kabbhi ojhâng rèya, adu'aaghi bâ'na. Bâ'na dhâr kenceng alako. Mon ghun pèra' merri, sapa ta' tao? Arèya kan merri kabbhi rèya, Cong. Abâs, Pak, songko'na. È dimma bâdâ songko' terkep è attas, Pak, pèkkèr. Jhâ' orèng abhâjâng rèya asojud, mesthèna sè adâ' sè rosak. Ma' bisa terkep è attas. Berarti èpanyo'on rebbhâ bân tebbhu bhender. Arèya bânnya'an lakona la bân ibâdâna. Arèya kan ghi' mapan mending bân ghi'. Elu marèn terkep ghi' attas ibâdâ ghi'. Kerjana. Mon sè binè' terro bakso, jhâ' adu'a bân. Ka', ko' ma' terro bakso, Ka'. Tè kadâ' lè', pas ngapar sajâdâ. Pas acerrèng ka Pangèran, "Ya Allah, bakso, ya Allah." Dâ' bilâ sè toron, jiyâ. Mellè, Pak. Mon bâ'na calanana rèya bheddhâ, jhâ' adu'a. Cari jarum, cari benang, jhâi', Cong. Ya Allah, kuasamu, ya Allah. Bheddhâ kèto, Ghustè. Lè tello arè congngo', "Ya Allah, jhân lèbâr, ya Allah." Berarti para' buru bân tèkè-tèkè jiyâ la dâ' sakalè jiyâ. Dunia itu makom kasot, Na'. Kerja loh dunia ini. Alako napa ghulâ Kè Malik? Iyâ, sè atanya kan engko', man. Ko' bânnè Menteri Tenaga Kerja. Tapè masa' bân kala kacekcek, Cok? Anda makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, paling bagusnya makhluk, ya manusia. Apa kelebihannya dengan yang lain? Punya kecerdasan. Cekcek rè odi' sè neng ras-teras. Palèng jiyâ dâri teras ka ruangan depan. Polempo rèya. Ghât-ghâteng, ro. Makè ghumma alam enga' pèrèng nga', enga' talam nga', ro. Jhâ' odi' rè. Masa' kala ghâru? Bâ'en rè Sokosarè, Cong. Kecamatan Lebar ini. Bondowoso itu gemah ripah loh jinawi. Tebbhuna bâdâ, duwâ'na bâdâ, bhâkona bâdâ. Apa sè tadâ' dinna'? Tasè' ghumma sè tadâ', Cong. Makanya saya pernah usul dulu di pusat ketika saya masih di Nasdem dulu. Siapa yang menentukan lokasi kabupaten itu, Pak? Saya bilang. Yang saya tahu, saya oma tahu tapi ghulâ èstona. Namanya dulu itu Residen Besuki. Ndak ada Probolinggo, Banyuwangi, Lumajang itu nggak ada. Yang ada Residen Besuki. Dan saksinya sekarang, Kapolwil Besuki ada di Bondowoso. Jadi dulu dari sana, Probolinggo, Pasuruan ke timur, Besuki namanya, Pak. Di masa penjajahan Belanda. Molaè bilâ bâdâ Situbanda, ji? Molaè bilâ bâdâ Bendabasa? Ma' Bendabasa kowa dâri parajeghân, ghân ra-kara kowa. Pas ta' andi', tasè' Bendabasa. Dâri PLTU rowa sampè' ka Banyuwangi, saya hitung 15 pelabuhan di Situbondo itu. Dari Jangkar, Penarukan, macam-macam sampai ke Besuki itu. Kenapa sih? Bondowoso itu Indonesia, Pak. Kalau Bondowoso nggak punya laut sampai hari ini, Menteri Kelautan ndak ada gunanya berarti di Bondowoso. Ndak, iyâ, tangan, ngosok nih, bagian kabupaten sè laèn. Maunya gimana, gimana? Tukar. PLTU masuk Bondowoso, berarti kita punya tiga. Laut, PLTU, Besuki, kebun gula. Pasir Putih. Sè poro, Pak, kamma ghi' malè? Parajeghân. Bân Sokosarè jiyâ kala' lè. San-mèsan karè engko' sè maèn tasè' dhâggi' macem-macem. Can ilmu politik ini. Masa' bân kala kacekcek? Jhâ' cekcek rè polempo. Padahal cekcek ro wallahi ta' ollè duman BLT. Bâdâ cekcek ollè duman bherrâs. Mara, pèkkèr mara. Dia tidak punya BPJS. Salan-molan cekcek ro ta' ètemmo parèksa ghâdhâ' mon pelengngen rowa. Tidak punya lapangan kerja sampai hari ini, tapi dia hidup. Kenapa dia punya keyakinan? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Saya dicipta oleh Allah dan Allah yang menanggung rezeki saya. Oh, dicekcek. Mon pas bâ'en ngoca' ta' nemmo lako. Sè cekcek ghun pèra' odi' neng è teras ampèr bisa odi'. Sokosarè lèbâr, Bendabasa lèbâr. Ngersèt sakonè' Situbanda jiyâ, itu Indonesia. Terros ka Banyuwangi, ngersèt ka Bali, ta' osa paspor, na', itu negeri kita. Pangoca' ta' nemmo lako ka bârâ' ka tèmor. Èstona, Cong, jârèya bânnè naghârâna sè sempit, tapè otekka bân sè sempet bân Pangèran. Songko' rè, bâbâk dâ' sakonè'. Malè ta' ngapa' sekda bân. Lè dâ' sakonè'. Ahli ibadah bângal rè. Mon nengep dâ' rè. Sekdes, camat, atau sapa dâ'. Lè dâ'. Kèbâ ibadah, ya. Mola dhâggi' pas bâdâ subuh, ro. Assalatu wassalamu alaik. Sè dhâddhi subuh. Ya imamal mujahidin. Sè dhâddhi, jâgâ, jâgâ, jâgâ. Jhâ' ghumma' ngampoaghi cerdas bân lako. Mon sè binè' teppa'na tèdung, Alfiah, jâgâ, Dhi', jâgâ, Dhi'. Dhunnya akhèrat ko' bâlâ. Wallah, ya. È dhunnya bân tang binè, Lè', pèlèyan. Di akhirat kelak aku pastikan kamu juga yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah. Akalèya Alfian, "Capek aku, Mas." "Loh, kok capek, Dek?" "Dua kali kau banting aku tadi malam." Kèr-mèkkèr, "Iyâ, iyâ, kok merrè ongghu malem." Lah, mon teppa'na ngajhi, ya, bân jhâ' tèdung polè. Rayu Alfia, "Sayang, ayo bangun, sayang. Kalau sampean nggak bangun gara-gara aku ngumpuli kamu, berarti aku menjadi penyebab kamu nggak sholat, aku dosa. Palos ka rèng binè' rè jâgâi. "Sayang, yuk bangun, yuk." Pèkol pakai jeddhing. La car-kacaran sè binè'. "Mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas? Ayo mandi bareng yuk di jeddhing." Rèng binè' èpèkol, nga' keddhel matè keddhâ'ân. Dâpa' ka jeddhing, takerjhât Alfiah, "Mas, wallah aku bangga punya suami kamu. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Mas. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Pas nyapcap aèng mata Alfiah, "Mas, kau bimbing aku menuju surga Allah, Mas. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas èciom. Sapa nanya, Mas? "Iya, Fi." Pas ngoca', "Berjanjilah malam ini, Mas." "Janji apa sih, Di?" "Cintai aku karena Allah, Mas." Pas nangis, "Ya, Fi, sayangi aku karena Allah." Pas nettang tanang, "Ya, Fi, Mas, peluk aku malam ini karena Allah. Ayo, peluk aku karena Allah." Ghellu' bener. Eret-eret ghellem jeddhing bân Alfiah, merrè polè Novi. Can Novi, bâcana bhâjângnga, Ka', enjâ' lè', notot, notot, ghellè', notot. Sè ngoca' notot jâ' tegerji'-gerji' mesti. Jâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâgghâ' patakbir. Allahu Akbar. Capo' tello kalè, yu, Bi. Allah. Pènga' lajângan ta' no. Sami'allahu liman hamidah. Can mattowan, "Ya Allah, ma' ghârèdhing candhing, ya, Bi." Cong, bâ'na malè seggher sehat, saya kasih resep jamu. Arèya laèn tarakatan mon tang jamu rèya, Cong. Bân mon coma sekedar ajhâmo ka 1001, silakan. Ada namanya wasiat mertua. Bâdâ semut ireng. Tang dhi' rè laèn, rakitan ko' dhibi' rè. Bân nyarè pènang ngodâ. Arèya kan bânnya' kan pènang rè. Pènang ngodâ rèya bisa kabbhi jamu, Cong. Jârèya ghuring. Ta' osa mènnya', Cong. Langsung pènang sabâ' ka bâjân, Mas. Ngabbhul biyasana. Campor ghulâ kèrèk. Ghulâ mèra ro. Langsung ghuring ghi, ta' osa mènnya', jâ. Salebâk beddheng rowa, massa' ro, tètè, Pak. Pènang ngodâ jiyâ, bân ghulâ jiyâ. Kakan. Bâ iyâ, kan bâdâ ghulâna la, kakan. Boh. Coba, Mas. Sella ngabi' sèttong jiyâ. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Enga' motor tank rowa bân jiyâ. Haram ta' tè-matè, haram bân ta' tè-matè. Tèghâr rèpot sè matè ènè jiyâ bân dhâggi'. Sè po-seppo cè' mandhengnga ka engko' sadhâjâ. Anu dhâggi', èolangna polè engko', apa pènang ngodâ jiyâ. Enjâ' kong pas lagi kan pènang bânnya', na'. Arèya bânnya' pènang rèya. Pènang ngodâ, pènang la. Ghuring, Pak. La buktèyaghi dhâggi'. Sè po-seppo terutama. Engko' la bâdâ santrè ghulâ sè pon enga' apèsa ri'-bâri'. Polana gara-gara ghânèka, ta' patè lalakè'. 3 bulân abdhina ta' èkapolong, Kè. Korang parèksa. Apa lakona? È masjid, ngajhi. Toron ngakan ka masjid. Bân ta' èkapolong sakalè bân. Berapa hari la? 3 bulân, Kè. Ghun 4 bulân ta' apolong, sè. Berri', Bang. Yâ, kakan-kakan, na'. Maènga' sè ta' patè sehat, Bang, sini. Ika ghulâ ka santrè gini, ta' tao jâ' jamu. Ollè 10 arè dâteng sè binè'. Kamu, "Bu, èparèngana apa, Kèyaè?" "Arapa?" "Enga' bârokah mangkèn, Kèyaè." Abbhu merrè malolo, Kè. Wo, hati-hati, Bang. Ta' matè jâ' sè tèlè kok macem-macem. Terakhir. Terakhir, Jang. Bân mon terro andi' ana' sè cerdas ghâmpang. Mon ghun pèra' cerdas, lakukan hubungan jima', apolong lakè binè' mon pon padâ terrona. Ini teori medis. Ampèyan jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro, padâ anapsona maksodda. Jarang-jarang sih ketemu dua-duanya. Dhâng-kadhâng sè binè' terro, sè lakè' enten. Sè lakè' cè' terrona, sè binè' enten. Ngèdhem iso, cè' jâgâi. Ta' bhâghus. Arè dhâng-kadhâng pas bhâreng terro. La, mon pas bhâreng padâ terro, rejekkè kèrèman pon. Segera lakukan. Arapa mon padâ terrona rèya, ada tiga indikasi anaknya. Cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Dhâddhi sè jhâng-bhâjheng lakona rèya orèng sè padâ terro. Sè das-cerdas ghâruwa, ollèna padâ terro. Sè dheng-ghendheng ghâruwa ta' patè akarep berarti. Lemmot pèkkèrra. Sè laènna ghellâ', ta' ghellâ'. Marè aghellâ' kabbhi, buru aghellâ', dhi. Anu, ro, sinyal ghâ' pegghâ'ân. Berarti mungkin embu'na teppa'an tèdung èjâgâi, dhi. Ghâr ta' patè bhâghus, jâ. Aromane ros-terrossaghi, sè binè' sambi ngoso' ghi' terrossaghi, ana'na lènglang mèyan, Pak. Ngadhep ka bârâ' ghi' ngajhâlân ka tèmor, ana'na bângkèn ka dâddhi. Berisiko gini, Pak, berisiko. Coma mon terro sè bhâghus, Cong. Istiqomah ibadah, senneng ka mondhuk, ta'zim ka orèng towa, pabânnya' maca sholawat. Mon bisa sholawat nariyah baca. Apa ulang bân sè binè'? Apal sholawat nariyah? Allahumma sholli sholatan, tapè ta' osa lagu dâ' iyâ. Ma' bâdâ sè binè' ghi' ghentang kamilatan. La hadra sakalè bân bapa' ngajhi. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim. La rojheng mon bisa baca 4444. Jhâ' baca teppa'na polong, Cong. Baca satèya dhi' sala besok dâpa' 4000 buru. Bânnè bâi baca teppa'na ghi', iyâ ngoso' sè binè'. Maca abit dâ', Ka'. Maca shalawat kèrè, bârâmpa èbu pa' ratos. Ollè bârâmpa la maca? 30 ghi' lè'. Apa can sè binè'? Terrossaghi ko' tèdung moso angèn tè'-dântè'an bhâjing ollè ghi'. Mon la para' dâ' iyâ la, mon la para' ta' maca shalawat nariyah, cokop maca du'a yang pendek. Ayo. Noro' bhunten engko' bân. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana. Jârèya baca malè ta' èompongè sètan. Ya. Ulang coba. Ta' apal. Mon ta' apal, cokop bismillahirrahmanirrahim. Ta' tao polè? Cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Bis, terus-terus sè binè'. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Sukosari Jember, ya. Terros Banyuwangi ta' bâli polè, ya. Wis la, Jong. Engko' larang ko' ono pidato ka'dinto biyasa. Arè dhâggi' Lumajang. Terros ko' ka Bangkalan. 5 arè tadâ', ya. Tadâ' polè ko'. Molè polè 2 arè, terros Pontianak polè. Ghulâ sabbhân segghut ka Sukosari rèya. 5 apa 6 taon yang lalu sini. Marè ghânèka. Ghemmet pas dâ' sè-ngonjhângan polè. Mangkana, ghulâ mencoba mencari pasaran lain di mana-mana. Pendhânan mon Madhurâ enga' ghilâ bâri' 7 juta, 5 juta. Tao è dinna' rè bârâmpa. Adâ' ko' èkèbâ ka bu-tebbhu ghellâ', padâ orèng sakalè. Èkèbâ dâmmeng ko', langsung ngoca', "Bâi ka'dissa' kè, bânjâ' tè. Mon cè' matè neng ko', cè' kadâ' na' èko ko' macem-macem." Soalnya tadâ' orèng sakalè bân ollè ghellâ'. Orèng ghi' jâgâ tèdung, ghi' asalènan neng è dâlem. Nah, maèn ka bâkal, Jong, yâ. Mon bâdâ engko', onjhângan, entar ka engko' nyabis. "Assalamualaikum, Kiai." Abdhina Yofi, Yai. Oh, iyâ. Dâremma, Jong? Nemmo lako, Jong? Alhamdulillah, Kiai. Abdhina ampon segghut ngèrèm tebbhu, Kiai. Bârâmpa trek, Jong? Samampuna, Kiai. Bisa bâllung trek, nem trek. Bagus, yâ. Tebbhun sapa, Jong? Bânnya' dhin ka tetangghâ, yâ, adâ', gitu. Engko' sabbhân rèya apidato Banyuwangi. Bâdâ rèng Sokle teppa'na èamok bân orèng. Dâri Bondowoso itu, apa? Sapè. Haram bâdâ ghulâ teppa'na. Ghulâ èyonjhâng ka kassa'. Ghulâ ngoca', "Wis, mon rèng Bondowoso jhân ko'." Ghulâ matè la. Jhân ko', ayo bawa ke polisi. Ko' to', bân ghulâ, Sèt. Neng mobil, to, bân nyamuk. Sè bâdâ engko' apidato na' bân engko' Bondowoso ko', Jong. Mate kèra temmo dâ' iyâ, èbi-cabbhi ghulâ, neng wong Serjo. Ontong bân ghi' bâdâ engko'. Antos, bânnè berkat ko' marèn. Ambu, Pak, jârèya polè. Dâ' remma kèya. Mara la, sabâ' na'. Nèka ghulâ sokko dâ' bhilâng, engko' rèya kèyaèna lapas, Jong. Engko' bân 3 bulân rè mestè ko' la ka dâsa. Bân 3 bulân jiyâ ko' ngessè'è è lapas untuk tahanan-tahanan sè bâdâ kassa' biyasa, pon. Dhâddhi ko' tao ko' sapa'an sè bâdâ tahanan rè. Dhâng-kadhâng maskeran bâdâ ghulâ, bukka', ta' osa maskeran. Makè mondhuk na' ta' arapa jâ. Sè pentèng bân la ngakan nyaman, istighfar. Tidak ada orang yang tidak pernah punya salah. Pastè andi' sala kabbhi. Yang terbaik, ngakonè sala, padâddhi orèng sè mapan, insyaallah. Dhunnya akhèrat pagghun maso' sowarghâna Allah. Siap, Pak Yai? Iyâ. Banyuwangi ghulâ ngessè'è lapas, Jember ghulâ ngessè'è lapas. Mèlana para rabu sadhâjâ, ghulâ bân pèyan kabbhi nèka torè dâ' ka Ghustè Allah anyo'on, moghâ-moghâ sè anyama, sapa nyamana? Yofi, torè paghâmpang rejhekkè sareng Allah. Amin ya rabbal. Empèyan polè, bânnè kowa nèka, empèyan polè, torè padâ ghâmpang rejhekkè. Ala hadzihin niyah, wa ala kulli niyatin shalihah, wa bi syafa'ati Rasulillah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bân ta' osa toron, bânnya' kèyaè sè adu'a. Dhâggi' padâ abhâreng toron. Pon. Saka'dinto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, moghâ-moghâ rajâ manfaat èngghi. Mangkèn polè di waktu yang berbeda, di bulan Maulid atau bulan apa, ada di banyak Sukosari nèka. Moghâ-moghâ padâ lanjhâng omor. Saka'dinto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbi nyo'on sapora. In kana li khata' afwan katsir. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.